kanti rast. Muundab roost ära põhimõtteliselt. Teeb siukseks mustaks. God damn. See on väga halb. Tõmba nüüd tolmene ka veel. Korralik liivakiht. Poliisia, poliisia! There's some air in this bitch. Joo. No midagi täitsa tuli välja. Katki on. Bändid! Bändid on kohal. Ah. Miks sa outro musicut panid? Siin ei ole seda stopperit. Ja ongi klaas katki, mida võtsin. Hui ka enne oli raudselt. Ei olnud, enne oli terve. Pane see vahele. Tupsukart. Ei pane 6-kanti vahele. Pane minu omad. Okei, no pane see siis. Sellest ka piisab. See on norm, jah. Ma panen 6 kanti vahele. Mina luban. Ma tule nüüd on küll teretanud. Tuleb. Fuck! See roheline täitsa on mul käes. No! Siin on pidur peal. What the dog doing? Pidur on peal. What the dog doing? Näed jah, pidur on peal. Nii. Vaata kui roostes sul see ketas on. Pütsis jah. Näe. Kui selle roosta peab maha. Pidurda enne jätad puhtaks. Meil on esi otsa õhus ja tõsta mõlemad ottad õhku ja siis pane käik sisse ja vajud pidur. Lasid põhja läbi jah? Ta on päris õhuki siin jah. Volvo! Paned need alla või? Rotation. Väljad on normaalselt. Tegelikult kallid. Kas saaks mingi 6 seti võtta? Peab lihtsalt hästi müüma. Linna peal väga ei näe seda asja. Heas korras ja mul naelad reaalselt roostavad. Midagi. Ja vastan Fordi käpid. Tõstan need suvalised käpid, panen mingi PDS-id. Ongi nii. Tere, mis seis on nagu?
tead, see auto läheb veel madalamaks, kui me need talverõhkud alla paneme. ei, 5 senti pidi olema. Sest see velg on väiksem. See läheb suht solid välja. Pole vaja. Ekspordi lõpu. Kuusteist. Okei. 15 on. 18. Palun 15. Väike aeg. Tahad sarja palun? Üks gramm valjut, jah? Palun 1 gramm kõige valjumat. no, töötab. Töötab? Jah. Ja siis ma pean sellega teljama.